Сынтәа еиқәшәеит аиубилеитә ныҳәақәа ҩба. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира иахыҵуеит 25 шықәса. Иара убасгьы 10 шықәса ҵуеит Аԥсны аҳәынҭқарратә қьаԥшымра Урыстәыла иазханаҵеижьҭеи. Арҭ арыцхәқәа ирыҵаркуа маҷӡам аԥсуа милаҭ рҭоурых аҟны. Дара рымҩаԥгаразы еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиа анапхгара азиуеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иҳәеит иахьазы излагахьоу аусқәа шыҟоугьы, ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәу еиҳа ишырацәоу. Раԥхьатәи ҳаилатәара ашьҭахь адҵақәа ишәымаз рҟынтәи избоит, ирацәаӡам макьана иҟаҵо, аамҭа ииасны ицоит. Иахьа инаркны, ижәдыруазар сҭахуп, ес мчыбжьа абарҭ азҵаарақәа рызегь аԥыза-министр, уара уҿаԥхьа иқәгылоуп, агәыԥқәа аԥаҳҵоит. Аиааира ду амш азгәаҭара аҽны имҩаԥгахоит арратә парад. Уи аиҿкаара аҽазыҟаҵара иалагатәуп уажәы. Уаҩҵас арратә парад мҩаԥаҳгарц сҭахызар, иара аҭыԥ иахьымҩаԥаҳго, ақалақь аҩныҵҟа рызегьы абарҭ аҭыԥқәа иахьнеиуа, иахьаауа ҳауаажәлар, ҳасасцәа, иарбанзаалакгьы имҩаԥаҳго аусқәа рҿы рхы ахьаладырхәуа, ишыҟаҵатәу, ишацныҟәатәу зегьы абри иахьа уажәраанӡа шәарҭ шәалацәажәартә еиԥш шәыҩныҵҟақәа, шәыструктурақәа рҟны иҟазар акәын. Аха зегь раԥхьаӡа иргылан исҳәарц исҭаху, аԥара азоужьтәуп иахьа аҳәынҭқарра аструктура, арра маҵура, избан акәзар, уаҟа зегь раԥхьаӡа инаргылан аформа, атехника рызегьы уаҩҵас еиқәыршәаны иҟаларц азыҳәан. Аныҳәақәа разгәаҭаразы аҳәынҭқарратә комиссиа иалоу аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәеи араионқәеи ақалақьқәеи реиҳабацәеи рҿаԥхьа атәыла ахада иқәиргылеит адҵа ҿыцқәа. Зегь раԥхьа иргылон аҳҭнықалақь аҩныҵҟа имҩаԥгатәуп арыцқьаратә усурақәа, избанзар, аныҳәа хада аиҳарак ахьымҩаԥысуа Аҟәа ауп. Араҟоуп иахьыҟоу аԥсадгьыл ахьчара аан иҭахаз ирызку Ахьӡ-аԥша апарк, иара убасгьы Аиааира ашҭа. Атәыла ахада иҳәеит араионқәеи ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҿы игылоу абаҟақәа рыкәша-мыкәша шрыцқьатәу. Азҿлымҳара шаҭатәу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс ашҟа уназго амҩаду. Акомиссиа аилатәараҿы ишьҭыхын Аиааира захьӡу амедаль азҵаара. Уи азы аусԥҟа инапы аҵаиҩхьан Владислав Арӡынба, аха Жәлар Реизараҿы закәанла ишьақәырӷәӷәам макьана. Иара адепутатцәа ахәаԥшырц ажәалагала ҟаиҵеит Рауль Ҳаџьымба. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, аныҳәақәа рыҽнынӡа ишгәаҭатәу ақалақьқәеи араионқәеи рҟны иубо аӡыгаратә ҭыӡқәа злаҩу абызшәа. Иҳәеит, аныҳәа амҩаԥгараан аԥсуа бызшәа хымԥада ахархәара шазутәу. Аныҳәақәа рымҩаԥгараан ирзыԥшуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҟнытәи асасцәа, анапхгаҩцәагьы уахь иналаҵаны. Убри аҟнытә азҿлымҳара аҭатәуп ашәарҭадара азҵаара. Аԥсны Ахада акомиссиа аилатәара хыркәшо иҳәеит, иааиуа амчыбжь азы ҩаԥхьа ишеилацәажәо, иахьа ишьҭыхыз азҵаарақәа рынагӡашьа аилкааразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.